Assalamu alaikum. Uggwá hoó lagaiyum onorár sámnettú. Zibá uggwá Háfez Yasinor fúañti fúain afar. Íbar nam óilde Háfez Enatullah. Enatullar dhoóñr bái zibá uggwá Iman Hosen asé. Iman Hosenor dilo boddac nuaiyé de aijja añáráre dhakiyaré, Iman Hosen báiyor górot aniyaré. E tará na hoó lagum gorér. Báiyor bái duniyar mazé maar feçor bái hoó de íba ettór omoillo de duniyar mazé ar dón dolot thiañ foicá kessú nái. Aní háile diba gó, nizor bái boin háile diba gó. A bái, beggúne aijja baijja bodda hoói dakile, mottú de bodda hoói ya nái hoói aré, hone Iman Hosene cúk fari uçé. Yasin báiyor hóbor fair. Tóile Yasin báiyor hóbor fair. Tui Enatullah báiyor hóbor no fair. Tóile aró uggwá bos asé. Báiyain asé, sáñsain asé, mouain asé, aijja baijja asé, 40 lak Ruáingga asé. Beggún hana de halla buli. Tará Arkane kiyólla lagilde? Thiañ háwa lagilde? Nizor ottót lobolla buli giyé de. Tarár ore kéla ettór mosibot. Añára 40 lak Ruáingga zetodin añára bái bái ói no fari, etodin añára tular hárot táa foribó. Toi uggwá hoó lagaiyum. Tóile ki ki hoós? Ekkán hóbor fúnor aijja faijja báire, ekkán hóbor fúnor aijja faijja báire. Enatullah mottún hári giyói re mor hái hái re. Enatullah buktún hári giyói re mor hái hái re. Ekkán hóbor fúnor ó deci tamare, ekkán hóbor fúnor aijja faijja báire. Mor bái, mor bái Enatullah azai de file re mor hái hái re. Mor bái Enatullah re azai de file re mor hái hái re. En hoóde hana loi Enatullah Ehón lagai di félaiye. Mog bagi cót dicót Mog bagi aiyére Hábes Yasin hoódde Hábes Enatulláre gíri félaiye. Mog bagiye tarare gíri félaiye. Mog bagiye tarare gíri félaiye. Eddin foijjonto lorai tara goijje re mor hái hái re. Eddin foijjonto lorai de tara goijje re mor hái hái re. Tóile aró hoódde, mukabala goitté Enatulla báire, mukabala goitté re Muhammod Yasin báire. Enatulla uggwá guli hái félaiyé re mor hái hái re. Enatulla uggwá guli hái félaiyé re mor hái hái re. Guli zehón háilo Enatulla báire, guli zehón háilo re Enatulla báire. Yasin báiye durai 50 10 80 re mor hái hái re. Yasin báiye 2 3 5 6 de 80 re mor hái hái re. Tóile abar Yasine hoódde, ate at, atorore yara ki wada ade goilam, atorore yara ki wada dera goilam. Enatulla more de félai diyo re mor hái hái re. Gorot gile báiyain dore ki hoi dile mor hái hái re. Bukore de bodda gori no fari, bukore de bodda gori no fari. Ki fara? Saira faira Yasin bái de goillo re mor hái hái re. Saira faira Yasin bái de goillo re mor hái hái re. Zehón golil Yasin Nur Ali Madike, zehón farat goile Nur Ali Madike. Mog bagire dahái tare gosai de diye re mor hái hái re. Mog bagire dahái Yasinore gosai de diye re mor hái hái re. Tóile zehón Nur Ali me gosai de félaiye, munafik hoiye, are Enatulla bái de, ontu hárai félaiye, hone Yasin báiye. Tóile Yasin bái buk bodda gori no fari, céra fara dúi loi, goille moto Nur Ali me, Mog bagire dahái gosai de félaiye. Mog bagire